mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punimjari ngasi sai khoina mayamgi damaktani haidana phul hora story ama puduna laksari wari asili thokcharpa matamda soi khilang khiba kaya yawrabasu mayamna puksal sauna ngapi aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijabori nasadi bahapna mapung phana sakasadun ijaba wari makhapni phare mayam madudi wari asi hauna ba thaujarak lagi ngasi gi wari asi gi maming kairen phaba amadi ludro tomba nanau makhoi mari asi laikai gi mamana bo jarabasu kaya thoina luna tinabadi oidi kairen phaba amadi ludro mamang thakki matamdagi hauna nupi gi wahaudagi mabani si khara khana sainaba tawduna matam kuina sangna tinarudrabani kairen phabadi kaya thoina mida swakai batawjadi adubu ludrodi kairen phabana koiriba nupi adu mahakna su koige haidana mahakna tuminna hairuba maramna nupi gi wahaudagi mabani si nungaina daba khara thamkhibani asumna nongba numit amadi ludroda tomba amadi nanau makhoi mari toren banda pullingai matamda haibadi makhoi gi toren mapal waiduda pullingai matamda ludrona sum hairai itaw tomba nanau itaw kairen phabasi pundaba sukuiri nupi masa amagi wahaudagi hauna maga igasi asuki matik jamna nungaina daba haibadu akhre laikai ama khaktada leiminaraga adai loina kaunaraga ibani khaktang kaunadaba haibasisu nungai ba hongna banati sakle nama sinduna khoi mari asi amuktang di punsidana aduga aiga maga se kaunana ba na khoi ani na amuktang di silodana ludro na haidorakle ba wafam asida tomba madina naw haifi yengnai mamang thakki matamdagi hauna sathina mabani se khana khrabani khut phawa thana duna ihang heng sana ba khara yaukrabani matam kuina sangna mamangdagi hauna ludro na kairen phabasi maming phawba panba yadrabani adubu mahakna hairakliba wafam asida anisi ngangakli tombana hairai ludro nangna hairiba wafam asibu tasingna nangbu thamosina hairaklabro itaw tasingna hairakliba wafam asi aina adum hairaklabani aina haidana kanana haigadoribano nati laikai asida ludro ani subro ha ai gasamana bani subro adugi wafam nateda ibani na haibadi yengo maming phawba panba yadraba nangna kauna se haidana muk hairakliba gari maram gina sinida nanau na hairakpa wafamni ludrona itaw laikai gi manaba adum khana duna thamba nungaina daba thamba haibasi sisi ai sungarang na handagi hongna nungai raktre aina laluba maram na mahak su saurapani mi na koijari banu pi adu da aina kai kaino khara haisilambado madwai gi khwaidagi asoibani adu itaw nangna kairen phabaga saunaba numit aduda pharasu phatrabasu nangi nupi adu aina noma khaktang oirabasu laugani aduga nangi namangda nupi adu aigi oigani haidana mukhaiduna ngangi badaine itaw adugi wafam singadu ai sana khangjari aramba wakhalni ani si hape yengnai itaw nangna hairakliba wafam asibu asengba maki oiribro itaw asengbani farese hapta asigi manungda mamangi thialasi tu adagi mamangi thialasi sidai khoi saksana ba program amutang disembiro nakhoi ani tawraga nakhoi ani na sukhra habiro asi hairaga kairen phabaga saksana ba haidana ludro na yamna kan hairakpani ani su ingangak na yari asum tawdana ludro ahingi matamni maha wakhalda khalli kairen phaba aina saksana ba saki program ama silibasi atai karigumba amatanati nangi thawai ase aina satoklaga nangna koijibu nupi adugi damakta ingonda nangna khupakna thagiba adubu aina su ihang heng saba makhin nangonda phugi haidana tawbadasu nangna ibu yamna tamthina phurakhiba khamedra karigumba saksana bagi program asida nangna hek yaraklaba nangna thawai manglei aduga nangi nupi so aina namdana lawgani asi hairaga kairen phaba masa mathanta khaba minok amaga loinana mathanta noksai asumna numit ni humni haukraba matungda tomba amadi nanaw mabani sangduna
Kairem Phabada Ludro na hairakpa wahaising adu loina hokdokle. Kairem Phabasu isam chamba misak amani. Aduna mahaksu laikagi mamanaba amaga nungaitaba thamnaba haibasi mahaksu kaigumba amadi phauribani. Kairem Phabana ha itaw Ludrona itaw Tomba nakoina hairakliba wafam asi tasingna mahakna hairibadu sumlabadi aisu kasu kaidi. Laikagi imanaba amaga nungaitaba thamnaba haibasisu masisu nungaiba hunaba nati. Aduna nakoina mahakna hairakliba wahaising adu tasingna sumba oirabadi aisu kasu thoidokpa akaiba amatedi leiti. Yare itaw Tomba mamangi thela sida haiba natra. Mani da yare saksana rasi ado paisa di kya khaina gadoriba. Era itaw paisa gi wabudi Ludrona mare puthok sanida. Mama thanda puthok padusu nungai banati. Aikoi su khara ngamba khara de mingasi. Asi hainaraba matungda makhoi mari ado saksana ba yanare. Hayeng saksana ba sakani haiba numit aduda Ludrogi mahaki mathamoy asi Kairem Phabada makutto propok thektuna mahasasi hatkani haidana murum sonduna lay. Asomdana Kairem Phabagi mayumdani mamasi sayang pambom yamna songi numidangi matam aduda Kairem Phabagi mamana ibungo sayang pambom asi yamna songi nangbu sathok khotok yawgadoribro. Ima numidangi matam asida kadai tana sakadoribano. Ngasigi oinadi chalo hayingdi saksana ba sakani numidang wairang maduda. Nangdi kadai tana sakadoriba. Ima mamangi matamda sigi mamangi Ludro gaiga nungaina taba khara laikibado aduda mahakna su laikagi ima nabo oiraga nungaitaba thamnabasi mahakna taruriba thabak singado mahaksu maral yaraba mali nungaitaba thamnaragumsi haiduna saksara amasili. Pare sathoro laikagi namanaba singa nungaitaba thamnaba haibasisu masisu afaba thabakti nate. Hayeng siraklaba matamda imanaba haibasi adum tangai phadana sanglakadoribani. Ado ima Ludroga amadi Tomba nanausi makhoi igadi laikai maselsu oi haibabu kaya thoina nungaina loinabadi oidi atopa laikai gi imanaba sinabu hena loinaba nungai. Hey ibungo adumna khanba yaba nate. Nangi atopa laikai gi namanabaduna hayeng nangi awaba taraklaba matamda kanbikadaba nate. Sigi laikai gi namanabasina nangbu awaba hek tarakle haiba matam sokpa panba yaure hairakpa matamda makhuna nangi nateng pangbigadoribani. Pare sathoro mina aduk phajana hairaklabadi. Asi hairaga Kairem Phabasu mamagi wahayu singado munadumak tasili. Asumna ahingi matamni Kairem Phabagi mapa Mohindro amadi mama ayingbi ka amatada pulap tuminabani. Mohindro so ahingi matam aduda masasi mapal thoning lakli. Thong hangduktuna yana khada thokpani. Changla age haidana mahaksu adum changlakpani. Mahakna sum lakpa matam aduda makhoigi konthong aduda kanagumba masaptina lepaga leirami. Masa nupagi saban oina sutawi. Maduda Mohindrona hai ibungo nangdi aduda kaidoriba hai sanglola. Tadi Mohindrona kauriba pumnamak singado Kairem Phabasu kaigumba amata yengba tauda mahaki saban manlaba murti ado adumak awang pang sakhirami. Mohindrona isa nupana tamali ahingi matam asida numidangi matam asida kanano konthong asida lepaga leiribasina ai sanghoragi. Asi hairaga Mohindro prap sangkri maihaktangi matungda wase khaibagi makholasi makhoigi maning thongda horiba wapal pareng adudagi yamna hongna taaba horakli. Mohindro tarakli bo khonjelasi karino haidana wakhaldasu khalli. Adubu mahakna kaino khallaga wakhaldasu adum phana khandokli. Kananoda ahingi matam asida wase khaibagi makhol tarakli basi laikai si kanagumba amadi sungsoi soidna siba thoklagadabra. Pare aisu adum tumlagi. Asi hairaga tumthakre. Mathang numiki nongmidangi matam nausilaklabani. Numitaramdagi matam aduda Kairem Phaba amadi Ludro Tomba nanau makhoi ahum mari asi
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯦꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯂꯦꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯌꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯝꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯌꯨ ꯂꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯀꯧꯅꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯝꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ, ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯒ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ, ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯐꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯃꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯄꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯈꯨꯊꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ꯫ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ, ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯡꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯍꯟꯗꯣꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯔ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯧ パꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ? ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫
Matam kuina saamna mamang thakta gi hauna mahaki haksa nga seina hatki haiduna singaduna lakpani asumna leiringai matam aduda kairem phaba masa se longthoklei aduga amutang kanbiyo haibagi matagumna tomba amadi nanauda makut asi lam lamdana kaurai adubu upai leiti mahaki lam lamdana wa sungang ban thoktraba mataw aduda Ludro na nokna sum hairai hai kesu leitraba nupi masa amagi damakta nangna aigi maya se ihang nehang saba makai thugai kibana tra miya mamang dai se nangna khongkoi na kibani madugi mahini aina ngasi nangbu hatlibasi asi hairaga tomba amadi nanau makhoi anigi masala amiba makut adusu Ludro na nungsi haidana amuktang yanbada tuba kakre kairem phaba masa si tawpham chafam amata khangdre tharo onduna khangli mahaki makhauri dagi isu thokpa lepri masa se phajana longtho halaba matungda Ludro na mamai juda thangna kabak yan bahorkli asumna yan bahorklaba matam maduda kairem phaba na mahaki makut adusu amuk khanjeli thang aduna sorak tanaba mamai juda sok tanaba haidana adubu upaya mata leiti mamai de sok tanaba khamliba makut adusu thangna hanjin yan bada pungtup tupli asumna kairem phaba makut animak yaudre mahaki masasi si singamda lauksi langamda kairem phaba ona thoina khangada badusu masasa longthoktuna pharaga Ludro na phamjintuna laikre aduga thangjauduna mamaida hanjin yansin bahorakle asumna hanjin yansilakpa matamda isu thokpa leptabaga aduga kairem phabagi mamaida mamit mamai loina pumthu thuga aiduna mahaki mamit animak loina kairabani manaton somata yaudri mamai du singkup saba makai mapha marang khangdana amata lauba yadaba makai thangjauduna yansilaga hatokle kairem phaba sumamito Ludro amadi tomba nanauda mamit khana yenglaga damak sikre asumna kairem phaba na hek sikhiba matam maduda Ludro mahaki masase khakna noi aduga tomba amadi nanau mabani da yenglai mabani ki matawaduda Ludro na sum hairai hai kigano mahaki masasi aikhoi kaigumba ama itok tawsi tomba amadi nanau Ludro ki mahaki tawthorakliba mong matawsinga sida kibana thak nikli itaw nangna tawrisa kaino ha nati nangna tawrisa kaino itaw aina tawrisi aigi apambaduni ngasi phawbada Ludro na tawge khalakpa thabak khudimak mai paktana mata tolakte yengo mahaki masada sentharakliba imaya masi matam kuina sangna mamangda gi hauna aina karigumba kharadi tawrake haidana wakhalda khalaktuna lakpagi mahini mahakna ingonda kina thinduna maya mamangda ikaiba pikhibado mahaki khengtana sentharakpa mahaki masasina yengo mamai sisu singkup saba makai yang khairibasi madugi prize ni yasi baksang asi manghandaba yaroi itaw nangna toriba thabakse khudi onthona haina khidreda hai haina gira haina roira noi aigi imanaba natra pharabasu phatrabasu mangondagi aini hena naksinana tinaribani yengo mahaki masasi kai gumba amadi tawrasi asi hairaklaba matam maduda tombana sum hairai itaw haksang asidi asumna thanambadi yaroi aduna aikhoina ngasai hogatliba mai asi singase phajana matik chana mukka hogasi aduga mahaki masasi yungawbada mamai supsilaga mai tiklingai matamda mahaki masasi aikhoi sungauduna leiringai upsilaga sibani hairasi mamai simai khara su thadolasi e aduga makhut kakliba sina kaigi kamai toribano haidan hanglabadi hoini madusu yaroidri se farese adu oiragana mahaki masasi mai thadosi mai thadoaga lokha dara karino langthakrasi kabak tharaga adu oirabadi yaredana tomba amadi nana mabani na hairakliba wafam asida Ludro su yare asum tawdana haksang asibado kairem phabagi haksang asibado pusilakle makhut mangna hakhibanina siriba haksang asisu hakibada ngariba matam oibana bangbang launga sari makhut atatpa ani de supuraklaba matungda mainungda langsili aduga kairem phabagi masasi mamaido mainungda langsinduna haibadi mamaido mainungda option handuna mamai si sakpa hohalli asita
haidi onthona haina khidreda onthona tankreda tomba amadi nanauna hairakpa wafamni maduda ludrona hai yare si haikrade haikre yare masasi kabak kabak lauraga lokha sida langthakrasi manam sidia mi mai thabagi unsa mai salapagi manam sidi onthona namthikreda sinibo seba tawbada ikhuna namliba mayamado ayare si kabak kabak khara tharabadi langthona batawrasi ngai khoda mamai se khara sakpa hubada ngai masasi su khara thadoki saibro masasi di khara thadoki si aduga makha sida langthakrasi nanauna hairi ngai khoda masasi kamaina mai thaga duribano masasi mai tharabadi loina brongbong sarani hoini adu su sumi ngai khose masasi khara kabak kabak tharedana makhongani se tharagumsi aduga makhongani se sura sura singlaba matungda hekta langthokrasi asi hairaba matungda makhoi humasi yanare asumna ngai haktangi matung kairem phabagi masasi mai thaba horaklaba matam aduda makhoi su sura sura singduna purakpa matamni makhoi gi akoibada horiba uwa mayamasi makhol khara thoktuna sura sura sienba horakle asumna makhol khara thorakpa matam aduda tomba amadi nanaw makhoi ani se kithi kirum tawba horakle asumna laijingai matam aduda makhoi su yarani makhada thokthada khrase haidana prap prap lakpani makhoi ahum sangduna sinthorakle asumna singtholakpa matam aduda nanaw su kari wakaldagino khangdi kairem phabagi asi baksang aduda hape ingsiluri kairem phabagi asi baksang ado maya ihi hi galaga leirambado mahaki masada swai lawi aduga mamit ani dusu tarau tarau panglaga nanaw gi maithongda yenglakpagumna nokhi nokhi tawbagum leiramba phibamado madu yengluba matam maduda nanaw mahaki masase khampre khangi nanauna kenu sidia asi hairaga nanaw masase phinglauna songkhatpani ludro amadi tomba mabani su pha yenglai hai kaidawrage kistodi sida makha sida mamase phalauna pangkhalakpadongna tawramba ludrona hai yare yam kibadongna su tawri nahan makai mi khanaba matamdadi nasada yamna thawna phagidaina as mi khanabaga hatpaga manadeda hatpa haibisna sikhrabani aduga phunaba haibisna khara sokpa panba khaktani as yare si asi hairaga kairem phabagi masado lokhada langthakre makhoi ahumadusu mayumda halasi haidan halakle lambi da sana sana tombana sun hairai naikho kairem phabasi makhoi gi ahlamasin hangla abadi kamai tawni ludrona adugi wabadi yamna lairi kaino haujik changurasi mahak yumda hala abra haiduna hangusi yumda halaktri hairagana numidang matam asida khoisu khara thijinarasi naikhoda yaroidaba khara leida kamaina yaroidriba nakhoi ga punkhibani aduga mataw karamna nakhoi gi manaktagi mangkhibano haidan hanglabadi kamai tawdiba ludrona as tomba dang shonthongna pangkhreda yengu kairem phabado mapal thokloge haidana thokhibadagi hanjalaktre hairaga aikhoise thok hairaga loire nang aduk jamna luna khalido kaigino nanaun hairai as aidi ludro nang ngasi tawriba thabak singsi aidi shasi onthona hina khidriko ibo aidi amna talli asi hairaga makhoi humasi wari watai sanaduna lakle somdana mama ayingbi masa nupa kairem phabasi lakani haidana ngairami mohindro sutumdri hai mama nasa nupa dubu pung tara mathoi makhai tasilakle laktriba maram masibo amungtangdi ludro hoida mungtang chalaga hungusiro as laksa sani se pakhang masani nong phadok su langja sanu kaidobage matam masi yamna thengle haibagi wanida halakki hairabadi kharanga na halo hagibado halakpa yarabani ho nupa masani khara sulangja sanuwo mamangi laijiba sigi thela sidani haigum tawani sigi thela sida langlabadi makhoisu halakpada khara su thengani sakhibada su khara thengani yare ngairasi asi hairaga lairingai matam maduda thongase kanagumba amana kokok launa thilakle
ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯃꯥ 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 ꯁꯦ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯤꯟꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ? ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩ ꯀꯥꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯦꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯌꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯃꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯗꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ? ꯑꯁ ꯐꯔꯦꯁꯤ, ꯑꯐꯕꯗ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯍꯩ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯦ ꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ, ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯇꯥꯎ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔో? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯛꯄꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕ ꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫
ngasai makai kairem phabadagi masada tholakiba inai mayam singado makhoi mayam haibadi makhoi ahum tawraga loina kupsingkhrabani aduna kai kumba amata su khangdre uphul waiful mayam singaduna loina kupsinduna makhoi si kairem phabagi haksang ado lokhada langthakhrabani maram asina kai kumba amata su khangdre heloina sengkhibra haiduna ahingi matam maduda pungjal thilaga kau kauduna yengi adubu kai kumba amata su takhidre asumna pungjal thinduna kauraba su tadabadudha nongalaga gyan tana thira saidana makhoi suma samasagi mayumda loina janakre ludro ahingi matam maduda mahaki masasi asumna khalle nungaire apangba mayam singa sinaina dawriba thabak mayam asi kaigumba amata su khangba tawda masa nupa si mangkhibada thigani haidana kaksu thijaba sajari apangba singa sidi asi hairaga ludro mahaki masada jajat ki wakhal yamna khanba horakle asi oirabadi kairem phaba su laikidre aduna mahaki nupi mahaka khangna jaribu nupi rosni du da ina mu irang ka ba hoba yare mahak nong mata oiraba su ina namdana lawgani asi hairaga kairem phaba masa mathanta wakhal nungaina do maktum thakre mi halui mamana bati naba halui haibagi wakhal da nungai tabaga amata pokti sahing saba amagi matau gumna kasu thoina amata khandana do maktum thakre asum tawdana nonga laba matungda kairem phabagi asi baksang ado makhoi kai gumba amata su khangdrabani aduna khangdrabanina laika gi miyoi singa sina tawraga mama mapa ani yauraga koi thi ba horakle thibe aba thiraba samata phangdre kairem phabagi mama ayingbi na kap tana teng thari masa gi haksang asamutang di phanganbiu amutang di phanganbiu hadana ludro amadi tomba na naw makhoi su adumak yoksinari tasena hairagadi khwaidagi mapung oina chenariba misaga si ludroni adubu ludrogi mahaki masadasu nungai taba saraga dumak yauri tomba amadi na naw mabani su adumangai asumna numit nini humni haukraba matung kaigumba mata thiba phangkidre makhoi su kaigumba mata thiba phangkidre haidana harauduna leiringai matamni ludro na hairai itaw tomba nanaw ngasidi yu khara thausidana yadabro itaw aidi shasi nungaiti tomba ga nabani thakminarura ge haibra aidi shase kaya nungaitre yara nang suna sa nungaitre hekta hai kasu thudokpa tawroiba itaw aidi haigumna dana shasi nungaitre nabani kok thauro asi hairaga tomba amadi ludro adumak thakpa saikre nanaudi kaigumba amata thaksaroi haidana lehorabani asumna yu thakpa yaba thaklaba matung ahingi pung 11 tasilaklabani itaw aidi ngarang nahan tawkiba pumnamak singado aidi mita sangsangno udunu leire ludrona hera itaw kaibu ugadoribano kaisu uningai amata leiti sigre loikre kanagumba amata na su thiba su khangdre khangdrabani na yare itaw adudi haikan noma natraga nomadi mahaki misi asi langla langjin soidana phangakanida aikhoi khaktana khangbagi wani hauji kanagumbana halibra kanana halibano haibado amata su khangdrabani asi hairaga yu thaktuna mabani se wari watai sanai ludrona yarisi yumda sanaba tawrasi ahingasi thengle asi hairaga baro tasilaklaba matam aduda tomba amadi ludro mabani se lakle asumna lakpa matam aduda makhoi gi tung thangba saruk asida kanagumba ama inarakpa gumna sro tawduna makhol khara thorakpani tomba na tung handuna yengbada kanagumba ama tasu leiramdi tombana usi ori sala manida usi nida usi se onthona sumarang se kaina senkre asi hairak lakpani tombana ita nang maikhe ka yawro ludrona aidi maikhe yawdre churup khaktang yawi asi hairaga tombana ludro dagi churup adu lawi churup tu samge haiduna tawrakpaduda ludrona mahaki ita nangbu maikhe yawrakprane
ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯆꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯝꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯝꯐꯝ ꯂꯥꯞꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯁ ꯆꯨꯔꯨꯞꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯁꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯆꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯝꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯆꯝꯈꯠꯂꯝꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯁꯨ ꯈꯦꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯆꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯆꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯏ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯆꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯣꯡꯗꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯨꯡꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ
Tombasu mangkhibadudha mahaki masasi kaigumba ama itau tauraga prap sakya haidana tauba matam aduda ikhang khangudana mahaki mabuk asi masin tumba soba posak amana saklauna thinjilakle aduga masasi phoreng lengduna du maksakre tomba mabuk adu hotrong hoduna lehori aduga mahaki mamai asisu kaigumba posak amana singkup saba makha yang khairakduna mamai seloi pumsai saire asuna yamna tamthina hatlaba matungda tomba su makhoi thongal mapadagi khara satlaga leiba lambi ki jaga matek amada siduna lehori asumna nongalak laba matamda laika gi miyoi singna kaigumba kharadi itau tauri haidana mayam asi yengba matamda tomba gi misi adu yenglubada mayam ase kapna launa ba taurakle mama mapa su yamna kappi siriba misi asida ludro su makok ngaure nanaw sadu mangai Ludrona sigi kusi asidi aikoina kairem phaba hatlambado maduga sabhek manaida as kamai tawdiba sidi aisu laigi kaino khara sangdanaba jantrara kaino khara siragi asi hairaga maiba haiba amagi manakta satlaga jantra sirami makhwangi jantra sisu asuki matik yamna sirli aduga kansu yamna kalli asum taudana numit ni humni mukti kaisu thoidokpa taudana nungaina ingna singna lai nanaw su tombagi misi asiamna singnai kairem phabagi thawai na halamgadra haduna wakhalda su khali adubu kairem phabagi thawai asi haujik asu yamna sakhalak laba matam asida lairamgadra hairaga wakhalda su aduma khanjabani ahingi matamni ludro gi makhwangda phariba jantrado tumba matamda jantrado ison sonba oibana popo kairaga loin hekta manungda haliba masak singado loina tarabani kairem phabadi jantra singado kai dana makhada tahore habasi kaigumba mata su khangdrabani ahingi matam maduda kairem phaba mahaki khonjelda ngangduna lai aduga ludro gi konthongda jaglaklaba matam maduda ludro hoigi thaliba mai singa siloina muthatli asumna kairem phaba makhoi gi imungda haibadi ludro ki imungda sangsilakle kairem phaba mahaki masasi isi siba makhai adumak tumthari mahaki phamang aduda maina isak sakna ka thekhraba mamanaba kairem phaba gi saktam adu leptuna adumak lai kairem phabana mamanaba nanaw gi khonjelda saraga itaw hogalo aikhoi sak sanaba amutang sinsi itaw kairem phabana hairakliba wahai nanaw gi khonjal da hairakliba ludro su kaigumba amata khangba janati asum taudana ludro do mikap khangtho tholakle aduga mahakna hogalakpa matam aduda kanagumba ama lepaga leirami kanano haidana mahaksu mainaga mai mambane kangkhala se phat haidoktuna yengluba matamda haujik ni haktangi mamang du ramba mitam ado swai launa tamangkhre ludro karino haidana wakhalda su khalli haujik ni haktangi mamang da lepam badubu karino aisu tumtharageda asumna tumthage haidan hek tauba matam aduda mapal thoning lakle ludro su as tanja sidaba onthona pharak takhre asi hairaga mapal thokpa lakle mapal thokpa losiladuna sangge haidan hek tauba matam aduda mahaki mamang maktada kanagumba misak ama mamai mamit ado ihang na heng saraga mamai dumai khuwa wa karaga leirami asumna tawriba matau sing aduda mahaki masado khamprek khangi ludro na nang kanano asumna hangbada kairem phaba khakna noi aduga asumna hairai nangna yamna tamthina hakraba kairem phaba ngasidi nangi aroiba namit oire nakhoi ohum tumna pungtum tumnaina loina hatkani kairem phaba gi hairaklibo haimo ata mayam sing aduda ludro di masasi pangkida kirakle ludro na lalat tawraga ise itaw ai gi lambi samukta thadokpiu itaw kare nangi lambi thadokpa ngasi nangi aroiba oirabani asi hairaga kairem phaba khakna noktuna swai launek tamangkhre
Ludro su prap prap sanglage haidana tauba matam maduda yikhang khangogdana kaigumba masil tumba posak amana mahaki khanaududa saklauna thinjlai asumna khanauda phawreng lengge haidana thilakpa matam maduda phawdi phawdre tap launa pharai kairem phabana thilakpa Ludro gi mahaki makhanaudu thinjlakpa patum mado makhanaudu i mayam ama thoraklei aduga kairem phabagi mahaki makutta pairakpa thangjawudisu phatlauna thoraklaba matam maduda Ludro gi makut adu sang sang tingthoklaga tubat animak loina kakthali Ludro su ahingi matam maduda yamna kana lawi lawba yaba lawraba matung mahaki masasi selage haidana tawrakli mama mapa ani di kaigumba amata su tadabani asuna yamna kana lawrabasu kanagumba amata na tahandre kairem phabagi khonjet haibadi kairem phabagi shakti aduna asumna kairem phabado mamai mam adu singkup saba makai Ludro gi mamai adu thangjawduna chak launa yanjali mamit ani di suloina thugaire asumna thugairaba matam maduda mafam aduda pring kawraga Ludro do adumak sifam nafam khangdana adumak sikhri migi phatanaba tawrubanina asumna kairem phaba mahaki mathawai do yam harauna paiduna sakre asumdana nanau suma sasi nungaina ningaidana tumtharingai matam maduda mahaki mamang aduda kairem phaba se lakle kairem phaba mahaki masase hana hingningai matamgi maithongdo domak oiduna lei asumna kairem phabagi haksang adusu adum parap laklaba matung nanau gi makhudang ase pairaga thela du tamna pukhatli nanau su kaidorage haidana adum hangi kairem phaba wa amatangangdi thel mathak aduda hek yoraklaba matam aduda kairem phabagi masasi mamayon silaklaba matam nanau tamna munna yangi aduga yamna kiraba saktam amada yamna nungsi haidana Ludro na haikraba saktam adu onthoraklaga kairem phabagi makhanau si yamna kanekta sapsilai kairem phaba mahaki makut asi yamna kana mukthitlaga thado o haidana yamna kana hai adubu kairem phabagi mahaki minok ado khakna noklaga nanau gi makhanau duda yamna kana paisilaklaga yamna kana misilai asomdana taibangda nanau sumasagi makut ado masagi makhori duda yamna kana misili asumna tikatana misilakpa matam maduda nanau su utong pipe haibadi khanau gi utong ado kairi nanau su ahingi matam maduda masana masa mesinjaduna manglakna duna sikre asumna nongalaba matam maduda Ludro gi misi amadi nanau gi misi singasida mayam asingaknari Ludro gi asibaksang asina kanana nungsi haitana halibano khanare aduga nanau gi misi asina masa mathanta manglakna duna sibani haiduna khanare asumna nungsi haitana hakraba kairem phaba mahakki mihat adugi matung ina mahak masagi mathawaina loina laman matik chana loina khumle mahakki masasi apemba haibadu oire mahakki saksaminaba mahaka saksaminaba sakiba mahakpu nungsi haitana hatpada mateng yamna sauna pangkiba makhoi humsu loina pungtum tumna hatlaba loiraba matungda mahaki masasi su adum mayam sangduna thiri thiba yaba thirabasu kaigumba amata phangba leitre adubu kona thangda maiba maibi kharana tanaraba matung mamaga mapaga na yengthokpa matam maduda makhoina saksana kiba theladugi makha thangba saru luraba loksap aduda mahaki masasi saptuna taraga leire haidana mayamda hairakle asumna loksap aduda kana no khara kumthaduna thiba matam maduda maina pungchak sakna ka theklaba mahaki mamai amadi masadu supatha pumdaba horakpagi mana maha isen selaga kairem phabagi haksang ado phangkhre mama ayingbi amadi mapa Mohindro su ona thoina kaptuna khangli masa nupa ama khaktang poksabasi kanana nungsi haitana halibano haidana maibida yengba matamda Ludro amadi mahaki mamana batomba nanau makhoi ohumna hatpani adubu khwaidagi maru oiribadi Ludro na hatpani mahakna han hatpani makhoi ani sidi mateng pangba khaktani hairaga laida phawraklami adubu masanupagi thawaina matik sana lamal loina singkhrabaduda wa makha amata takhidre adubu masanupa se makhoi mayam sangduna hakre haibada mamaga mapaga do yamna nungaitana laikre asum tawdana kairem phabana mahaki mihatpa sing matik sana loina laman khumduna loina hakhi wari ase matang asida losinjari wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share to biramu haiduna jari
ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ